Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 19 tarík Septembor 2023, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Ho bosór lóti koumoré azadi loito no de, hoggúa maincé taráre tará sóiyi buli buzíyoré boóut bosór lóti. Aijja yó dode cisíba héinla goríyoré neeli koume azadi no fafán, honókkan solution sára oinno koumor funde funde duñri duñri lagai di diyoré koumoré nuksan gorór aijja yó. Eto bosór goijjó de goijjó, aijjó kenen goríyoré koumoré nuksan goríbolla kucíc gorór. Aijja kemor mazé sairgúa fañssúa dipartmente kiccú kemoré gíri roiyé. Sair fañs dipartmente. Bútore uggúa partor maincé hól hár. Uggúa partor maincé hól hár, uitará sairó dahottí aiyóre tiyari nuksan gorér, mani dhoukká daiye fán gorér. Sirif kiyólla hoi faro né? Iman loi duñijjó de hétolla. Iman endilla moónga óibo tuáñrattí. Endilla iman basaité héndilla tokolif óibo soóna. Sairó dahottí zal boói raikké mazé hodúne kélar, kedar. Kedar de iín óiye de tejjang nizor koum, sairó dahottí oinno koum. Tóile ebar buzí soó, tuáñra azadi faiba né náki no faiba? Hoówa thiañ dibo? Tuáñre azadi loi dibo né thiañr bodolar mazé? Goór giyó de. Tuñí yó no, tuáñre amor goijjé de. Tuñí goór giyó de, tuáñre amor goijjé de. Tuáñre besiyóre fucá hábaladde manúic asé. Tuñí ze Bangalor dipartment ókkolor fúañti solor, húnikiye tuáñre amor goijjé? Amor híbar uore goliyóre zan gile tuáñr giyói, koçor goríyore. Zaráre maitto giyó hítara ekká gorí ultha fíjje dóile mottor tuáñr zannán koçor gorí giyói. Giyói mottor tuñí gunárir tolar mazé de. Honnúa guná, tuñí gunárir tolar mazé de. Íte ze zagar mazé luwai roiyé, hé zagat tuñí maitto giyó de, hétolla tuñí jahannami. Zibá óiba ó manúic, uggúa manúic ek zagat luwai roiyé, ducmon aiyér de hoói fari. Tuñí ítare ar zagattí maitto giyó, tuñí de ítare maitto giyó, gari loi giyó, ar zagattí ar zagat sobor giyó, taré maribólla. Te tuáñre mari diyé, tuñí jahannami. Duniyar odottí ammá ze hoijjó óiye ekkán zagat tákat. Eppar ar ekkán tí. Tóile duniyar jahannami. Kiccú kiccú hádisor zoriya héndilla mikká añára hoói farir. Baki alem ókkole aró bicí zanibó, lekin héçe zalem hísabe ítara nohó, hotáre juab node. Ki faiba de? Aré hoó. Ki faiba de tuñí? Beci tekka gorí nam, 200 thiañ, 500 thiañ, tuáñr zanor bodolar mazé. Marot dibe yó Rohingya. Tuáñr part zitaibólla buzó deri. Tuáñr parte dec azad goríbo né, yían saá no foré né, tuñí de uggúa gozoitta part. Tuáñr ficottí háñti asé, tuan asé, tuñí zeçé zeçé tuan, tuáñr fúañti de asé, busal, tuan, de asé, hoto dóilla duniyabi asmani azab ókkol tuáñr ficottí asé, tuáñr partor ficottí. Tuñí loile ín beggún lore. Onde oñcá fundi maicir zin, but ferotor dóil, uggúa loile beggún lore. Tuáñra átor mazé decór azadi asé né? Ar tuáñra decór azadir honó ekkán hórkot tuáñrar bútore asé né? Koume ziyán saár yían. Nam loi faribá, part bañdi bañdi doñr doñr nam di faribá. Laánot ókkol furan furan, laánot foijjé de manúic ókkol ziín asé, laánot foijjé de manúic híinor foran lamba beci, hayat beci lamba ítara. E manúic híine, fisé fisé duñri faribá. Ítarar átor mazé Buzá no za azadi de yían, tóile háyat uddá nái. Uggúa manúic 50 faraile íbar háyat nái ar. Íba ziañta mora. Háisuitta beçi aindóre honikiyá cádi nogoré. Juwani táa foré. 50 farai gilé goi, manúic íba dheçi ói zagói. Dur ói zagói. Ar íbaré honikiyá elou nogoré. Fuainde de nogoré de nogoré, uththá beçiain beçain de honikiyá izzot nogoré de nogoré, uggúa burá beçi uddá izzot nogoré, 50 umor zodi 50 faraile. Fainna afot dóil buzé tuáñre, íba uggúa fainna af, dhura fainna. Ki tes nái. Juwani giyói. Te tuáñr 80 90 bosór umor óiye de, hé, te óile tuñí te. Wallahi lazim. Endilla ekkán perecani goró de tuáñra koumore. En buzó no hono. Tuáñra din no aibó. Entezar goró, wallahi entezar goró. Assalamu alaikum.